ngafuna yodlala kodwa bamthuma wathola iqhinga lophuma saqala ngosula onke amagwala yesala thina besiphuma njengelakatika phuma Tommy masambe siyoqhuba kathandabuza sakhawuleza sanyuka ngisafuna inomntoza siduba nansi proper for usiquba shinu yankunza phezulu kwamanzi nizawuqutsa beka lonto masizihlupa sayikhombe bheke edamini elikhulu ngasebaleni sometimes aqhize empahleni ilanga labethe mbanjeni waphela emehlweni inkili ngishiya phenyeleni andazi ndenzela sikithini ukhwazo ndincedeni wathona umntana ndayazi nizoqala ngaphi bangajoli bathi namthi ngumbulali ayandimazi ndimqhelele yokhamazi asanga nibaxelela abazali low life low life low life low life low life low life. It was Tuesday, Sunday libale la day. Listen okay, yeah kalung the birthday. Lomin kwa creature, ngot junka lo kapsika skabu sonvula. So litaka sa chibilika. Sama kaline khopini sesiam kelele meko. Ukujanga matonse, dilung sairu feke to sancho. Anti be grand u achus kengeko. Tasho di finger, hakane ne imne na lazalwa. Antabi sakiba, ngokole seketo na vala. Ndieko wabo, tifike sena wakuna zala. Ukule ndwana, happy birthday, wish you a good day. Ngengamshiya, angelithuza ngifumane ghetto. Isabethelela, angenyani wafika skim. Ndiyavuma ngekabuza indlalo yaqalwa ndim. Sisi birthday yakhe, yenda mkuba ngepakethe nemanzi ngebhati. Wowela kuplugine, sikhonkwane phansi labuhlaba kabuhlungu. Afakwe endlebe kwinqatha, kumqeqatha. Maleke shop nesifuna iplasta. Kandibuya, tamkhwaza ulunga akaphenduli. Kandimumva, umkilulunga kasaphefumuli. Lento zayithini, sebekanjani ebahlalini. Ngenxa yetiye, ndamngcoba phansi kabhethi yangisekho sengqondweni ulungi yandifikele ephupheni uthi mbasisana ingcwaba lami phansi kabhethi uthena ungathethi yeyazi into owayenzayo le day ndiswele kangayo ikwale day ndandizelwe ngayo the novelist